Mtima mwa Mulungu muli malo ambiri okhalamo. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndafuna kuti inu ndine tigawane mawu a Mulungu pamutu wonena kuti mumtima mwa Mulungu muli malo ambiri okhalamo. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 14 verse ya 1 mpaka na verse ya 4. Yesu adauza ophunzira ake kuti, mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. M'nyumba mwa Atate anga muli malo ambiri okhalamo. Kukanakhala kuti mulibe malo, ndikanakuwuzani. Ndikupita kukakonzerani malo, ndipo ndikapita kukakonzerani malo, ndizabweranso kuzakutengani, kuti inunso mukakhale kumene kuli ine. Ndipo kumene ndikupita ineko, njira yake mukuiziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, ndinakhala dzulo ndikumasinkhasinkha mawu amene awerengedwa lero, limene ndi lachiwiri la mulungu wa 4 pa chaka. Amenewa ndi mawu a m'buku la Samuele, 2 Samuel chapter cha 18 kuyambira ndime ya 9 kumapita uko. Nkhani yake ndija ya Davide ndi mwana wake Abisalomu. Abisalomu anakhala akusakasaka bambo ake Davide kuti amuphe, amulande ufumu, ndipo aliyense amadziwa. Abisalomu anakapeza mpaka na ankhondo oti amusakesake Davide bambo ake, amuphe, amulande ufumu. Zinangochitika mwamwayi kuti siku lina Abisalomu akuthamanga pa hachi yake, mutu wake unakodwa mu mtengo muziyangoyango, ndipo asilikali a Davide anamuona. Poona kuti uja akuzunza abwana athu, akuzunza bambo ake uja ndi uyu, mpata wapezeka. Jowabu amene anali mkulu wa asilikali anakamupha Abisalomu. Ndipo uthenga unapita kwa Davide, uthenga wa chikondwerero. Amfumu, mwana amakuzunzani uja, wapita basi, wapita. Malo mwana kuti Davide akondwere, Davide anafa ndi chisoni. Davide anayamba kulira. Davide anachokapo ndi kukalira mwakuti aliyense anakhuzidwa. Ankhondo ake amene amachoka uko nakhala ngati kuti akukondwerakondwera kuti apambana, kuona mmene mfumu yalirira ndi mmene mfumu yakhuzidwira, nawonso ananyowa ndi chisoni ndikumakhala ngati kuti ndi anthu amene aluza nkhondo. Ndiye anthu amalephera kumumvetsa Davide kuti mwana uyu ndi amene amafuna kukulandani ufumu, sikungokulandani ufumu kokha, komanso ndi mwana amene amafuna kuti akupheni. Lero Mulungu wakupasani mpata woti mwana uja waphedwa, mukulira, mukulira. Ndiye chimenechi nchimene chinandipasanso ine chidwi pakusinkhasinkha panga kuti Davide anali munthu wotani, amene ngakhale amene amafuna kumupha polira, Davide akunena kuti ndiye bola nkanamwalira ineyo, mwananga Abisalomu, ndiye bola nkanamwalira ineyo. Mtima umene uli ndi Davide ndi mtima wodabwitsa. Nchifukwa chake m'Baibulo Davide amatchedwa kuti mnzake wa Mulungu, mnzake wa Mulungu. Komanso mukatenga Ntchito za Atumwi 13 ndime ya 22, amakamba za Davide, amanena kuti ndapeza Davide mtumiki wanga, ndapeza Davide kuti akhale mfumu ya dziko langa la Israeli. Akuti ndapeza Davide mwana wa Yese, ndiye munthu wanga wapamtima, amene adzachita zonse zimene ine ndifuna. Ndiye munthu wanga wapamtima. Komatu mawu amenewa oti ndiye munthu wanga wapamtima, mukamvesera bwino, amafuna kutanthauza kuti ndapeza Davide munthu wa mtima ngati wa Mulungu, munthu wa mtima ngati wanga. Oyankhula zimenezo ndi Mulungu. Ndampeza Davide munthu wa mtima ngati wanga, a man after my own heart. Choncho Davide akuonesa kuti ali ndi mtima ngati wa Mulungu, ali ndi mtima ngati wa Mulungu. Mukabwerera mbuyo pa nkhani ngati imeneyi imene tikukamba ya Davide iyi, mumva kuti Davide amatukwanidwa ndi munthu wina wache zina lake Simei, munthu amba kuntukwana mfumu. Ndipo antchito a mfumu Davide anakwiya kunena kuti, amfumu, bwanji tinkuzumbule uyu, bwanji tingomupha? Davide anena kuti iye ayi, nsiyeni, mwina ndi Mulungu amene wamutuma kuti kantukwane Davide. Davide ndi munthu wa mtundu chani? Davide ndi munthu wa mtundu chani? Ndi chifukwa chakuti kuti Davide anali munthu wa mtima ngati wa Mulungu. Anthu ngati amenewo ndi osowa, ndipo ino ndine ndikuyenera kumasilira ndi kumakhala ndi khumbo limene kuti nanenso ndikhale ndi mtima ngati wa Mulungu. Amanenatu kuti monga atate anu ali achifundo kotheratu, inunso mukhale achifundo kotheratu. So kuti tikuyenera kumatengera mtima wa Mulungu ndi kumasilira mtima wa Mulungu. Nchifukwa chakenso timatchedwa kuti Akhristu. Ndafuna inuyo muziyang'ane nokha ndipo muzifunse, kodi akazi anu angane kuti amuna angawa ndi munthu wa mtima wokhala ngati wa Mulungu? Kodi amuna anu angane kuti akazi angawa ndi munthu amene ali ndi mtima wokhala ngati wa Mulungu? Kapena angane kuti awa ndi munthu amene ali ndi mtima ngati wa Satana? Kodi mukakhala kumphakati kwanu, Akhristu akwanuko angane kuti achairman athuwa ndi munthu amene ali ndi mtima wokhala ngati wa Mulungu? Mukakhala pa parish, Akhristu anu anganene kuti bambo mfumu athuyi ndi munthu amene ali ndi mtima wokhala ngati wa Mulungu? Mukakhala ngakhale kandi mu diocese, anthu anu anganene kuti bishop wathuyi ndi munthu amene ali ndi mtima wokhala ngati wa Mulungu? Mdziko anthu anganene kuti president wathuyi ndi munthu amene ali ndi mtima wokhala ngati wa Mulungu? Davide ndi munthu amene akunena kuti anali ndi mtima ngati wa Mulungu, chinthu chosilirika. Ndiyeno nditakhala pansi ndikumasinkhasinkha za Davide, naona kuti mu mtima mwake muli malo onena kuti ngakhale mwanake amene akumchimwira akutha kumpezera malo mu mtima mwake ndikumumvera chifundo. Ngakhale Simei munthu wapadera amene akuntukwana akutha kumpezera malo mu mtima mwake, ndonena kuti ayi, nsiyeni, munthu wa mtima wonga wa Mulungu. Ndi chimenechi chinanka chikuwira mmutu mwangamu ndikukafikano ku vesi imene takumana nayo ija, Yohane 14 verse 1, pamene angosamana kuti mtima wanu usavutike, nyumba mwa atate anga muli malo ambiri. Ndiye ndinazakumbukira kuti Baibulo likamakamba za nyumba limakamba za mtima wathu. Likamanena kuti pamene mukupemphera lowani nyumba mwanu sekani chiseko, amakamba za mtima wathu. Ndinena kuti mwinatu apanso mmene Ambuye Yesu amanena kuti nyumba mwa atate anga muli malo ambiri okhalamo, mwina samangonena nyumba ayi, mwinanso amanena mtima wa Mulungu, kuti mu mtima mwa Mulungu muli malo ambiri okhalamo, ndipo aliyense mwa ife amapezamo malo mu mtima wa Mulungu. Inuyo ndine tikuziwa kuti pali anthu ena amene mu mtima mwathu malo awo mulibemo. Tikakhalakhala anthu ngati amenewo mu mtima mwathu malo ayiwowo mulibemo, ndi aja timanena kuti auje ndilibe nawo ntchito, awa kuti wakuti bwanji, ayi ndilibe nawo ntchito, zisandikhuze. Koma taganizani abale, mu mtima mwa Mulungu tonse timakapeza mu malo. Okuba ali ndi malo mu mtima mwa Mulungu, okupha ali ndi malo mu mtima mwa Mulungu. Tonsefe chifukwa chamana kuti Mulungu amakonda wina aliyense. Mu mtima mwa Mulungu muli malo ambiri, muli malo ambiri. Aliyense mwa ife ali mkachipinda mu mtima mwa Mulungu. Amanena Ambuye Yesu, ndikangati kamene ine nayesesa kukutolerani ngati nkhuku imene itolera anapi yake. Mu mtima mwa Mulungu ngakhale munthu amene ali osauka malo ake alimo. Mu mtima mwa Mulungu ngakhale munthu amene ali ovutika malo ake alimo. Mulungu ali ndi malo ambiri mu mtima mwake. Nchifukwa chake Mulungu amatha kutikhululukira. Ngakhale amathanyula avuta aja, mu mtima mwa Mulungu amakapeza malo. Malo amenewa ndi malo amene iweyo umakapeza naudikira kuna kuti Mulungu akuthandize kuzindikira kulakwa kwako, ndipo iweyo utembenukire kwa iye. Ndipo mmene ndimasinkhasinkha za mawu amenewa, mmene ndimasinkhasinkha za mtima wa Mulungu, ndimaoneka ngati ndikuti ndi chiholo chachikulu chimene muli zipindazipinda, chiholo chachikulu chimene muli zipindazipinda, ndipo aliyense atha kukapeza malo. Komano umakapeza malo malinga ndi mmene iweyo ulili, koma umakhala kuti malowo ali mumtima mwa Mulungu ndithu. Ukakhala kuti waziyeresa, wazisuka, amakakusuntha, koma udakali mumtima mwa Mulungu momwemo. Nchifukwa chake ngakhale ochimwa amapeza malo mumtima mwake. Chimenechi chitithandize kunena kuti tisazanene kuti Mulungu anditaya. Ayi, musazafike ponena kuti Mulungu sakundiyang'ana, Mulungu sakundiona. Aa, palibe amene angachoke mumtima mwa Mulungu. Tonsefe tili mumtima mwa Mulungu, chifukwa mumtima mwa Mulungu muli malo ambiri. Inuyo mumtima mwa Mulungu muli mumtima mwa Mulungu, ndipo simunganene kuti Mulungu sakundiyang'ana, simunganene kuti Mulungu anditaya. Ayi, nyumba ya Atate anga muli malo ambiri okhalamo. Pamene mwavutika, pamene mwakanidwa, pamene mwakankhidwa, pitanibe mukazipezere malo mumtima mwa Mulungu. Pitani mukampeze Mulungu akufungatireni. Pamene mwakhumudwa koopsa, mudziwa kuti mumtima mwake malo anu alimo. Chifukwa cha Ambuye Yesu amatha kuyitanira, bwerani kwa ine inu nonse amene muli othodwa ndi olema, ndipo ine ndidzakupasani mpumulo. Bedi yanu yokapumulira ilimo mumtima mwake mwa Mulungu. Ngati Davide amatha kupeza malo mumtima mwake kwa anthu amene amasowetsa mtendere, ndipo akutchedwa kuti Davide munthu amene ali ndi mtima ngati wa Mulungu, nanji Mulungu mwini wake ali ndi malo a inu mumtima mwake, ndipo amakuyikirani kumtima, amakuwerengerani. Mukusowekano ndi mbali yanu kuti nanunso mubweze ulemu umene Mulungu amakupangirani. Amakuwerengerani, nanu lero muyambe kumuwerengera. Musiye kukhala moyo wokhala ngati Mulungu kulibeko kunja kuno. Musiye kukhala moyo wokhala ngati kunena kuti muli kunja uko, Mulungu ali kwina kwake. Ayi, mumtima mwake muli malo ambiri okhalamo. Ngakhale ochimwa amakapezamo malo, ngakhale osapemphera malo amakapezamo, koma akudikira kuti ifeyo tiyankhe, chifukwa tsiku lina lililonse Mulungu amazungulira mu mtima mwake nagogoda makomo osiyanasiyana mu mtima mwake. Gogogogogo, mulimomo, ndimakufunani tizicheza, ndimakufunani mukhale nane, ndimakufunani kuti ndizikutumani. Ena amayankha, ena sayankha, koma ndikunena kuti Mulungu amakhala akusakasakani nthawi zonse. Musachite mantha mukachimwa kupita kwa iye, musachite mantha mukapalamula kupita kwa iye. Aa, mumtima mwake malo anthu ngati inu alimo, malo anthu ngati inu alimo, ndipo iye uja azakufungatani ndi kukuthandizani kuti akufikiseni malo abwino. Bola inu eni yake mwavomera kuyitana kwake, bola ngati inu eni yake mukuvomera kuti akusintheni, osati zokhala ngati una kuti kungopita kuti ukakhale mu nyumba mwa Mulungumo, ukakhale mu mtima mwa Mulungumo, na usafuna kuti usinthe moyo wako. Ayi, malo ali mochuluka mu mtima mwa Mulungu. Chimenecho chizitithandiza, chimenecho chizipasa mtendere kuti inenso nane mu mtima mwa Mulungu malo anga alimo, mu mtima mwa Mulungu malo anga alimo. Monga mwana olowerera uja atalowerera lowerera, komabe mutu mwake amaziwa nyumba ya bambo anga malo alimo, nyumba mwa atate anga malo anga alimo. Chifukwa chake ananyamuka ndi kubwerera kwa atate ake, chifukwa amaziwa kuti ngakhale ndinachoka komwa mwano, ngakhale ndinachoka molalata, koma nyumba imene muchamo malo anga alimo, nyumba mwa atate anga malo ndi ambiri okhalamo. Inonso mukapalamula, osamaopa kubwerera kwa Mulungu. Kaya mwasiyemphana ndi ndani kuchalichi, kaya mwapangacha za mtundu chani zovuta ngatizo, koma muzimva kuti malo anu adakalimobe mumtima mwa Mulungu. Mulungu sanakutayeni, Mulungu sataya munthu, Mulungu sanakusiyeni kunja. Aa, mumtima mwa Mulungu muli malo ambiri okhalamo. Bwererani mukalowe rumu yanu imene Mulungu amakusungirani nthawi zonse, chifukwa mumtima mwake muli malo ambiri okhalamo. Mulungu amphamvu zonse, tikuthokozani. Tikupemphani kuti muzizindikirise ubwino uziwa kuti mumtima mwanu malo athu alimo. Tikayangalayangala, tikatopatopa kunduku, tikathodwa, tizitha kubwerera ndikunena kuti, "Ambuye, ndipaseni malo anga." Motero mutiyandikana nanu, ndipo inu mutisuka ndikutipanga kukhala woyenera kukhaladi pamaso panu. Tikupempha zonsezi dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Takuthokozani abale, zakhale pomwe tsiku lina. Mune ndine Ezeyo Bambo Thalika. Dzina la Atate, ndi la Mwana.